Mina nomuntu wami umhlengi sithandana strong. Thando lethu lunamandla. Umhlengi-ke bekangitshela ukuthi ngelinye ilanga uyongishada angenze umakoti wakhe. Abantu besilisa angeke uze ubakholelwe. Thina safundiswa ukuthi umuntu wesifazane uba nesipewili ukuze ngelinye ilanga mangabe isondo lipantsha akwazi ukuthi angalala endleleni. Sho ukuthi-ke isipewili sami bekusiphazamiso. Usiphazamiso-ke bekugayi onemali ewu-engineer. Sijola nosiphazamiso adventurous engikhipha sishaya indawo kumnandi. Imali ibidilikela-ke lapha kusiphazamiso. Ubekangithengela izinto eziningi nje kumnandi uthandweni lethu, futhi ubumbona ukuthi usekhethile futhi ukhethe kwangempela usiphazamiso because he was documenting ijourney yethu yonke engishutha. Umbona ukuthi lo muntu lo usesemathandweni. Kodwa futhi ngangimtshelile ukuthi nami nginomuntu wami ngale. Ngelinye ilanga-ke umuntu wami umhlengi, umaqondana wami, lokuyena main guy wami, wangibuza umbuzo wathi ungakwazi ukungishada ntombazane, ngicela ukwenza umama wasekhaya. Jesi Maria ma, bekuwusuku oluhle kumnandi, sijabulile mina nomhlengi. Wangifaka indandatho, diamond ring. Hake bafethu-ke sekumele phela ngihambe ngiyokwala usoka loya ngoba phela umhlengi ukuthi usezovela ekhaya. Hake afike-ke ngempela umhlengi laphana ngaphakathi ekhaya korawundi ziyasha. Abakhongi bafikile bazokhipha amalobolo. Sihleli korawundi sonke-ke. Ngicela ukukutshela kusiphazamiso, angazi ukuthi weyizwe ngubani idate yamalobolo wami ngoba ngangimtshelile ukuthi ngiyahlukana naye, angisamfuni kuphelile phakathi kwami naye. Ngambona ekhuluma wafika, angakamboni mina ngihleli ngaphansi ground. Wafika usiphazamiso wakhuluma nomhlengi. Wafike watshela umuntu wami istory sonke njengoba sinjalo. Wamtshela ukuthi mina naye bekade sijola, ngisanda kumdampa njengoba kuziwa amalobolo. Wamkhombisa izithombe. Usiphazamise ekhombisa umhlengi, wamkhombisa yonke into. Lapho kumhlengi wavela newathula. Umhlengi uyakwazi ukwehlisa umoya. Uyakwazi ukuchila, kuchiliwe laphaya. Hake bafethu-ke mina sengiyatatazela-ke ngiza nama-tray ngizoseva. Umuntu wami phela lapha ngaphandle umhlengi, Jesi Maria ma, mangabe ngithi inhla umhlengi unosiphazamiso. Ngicela ukukutshela ngathi mengilethe ukudla ngahluleka ngisho na ukuguqa. Ngicela ukunitshela-ke ngiceleke umuntu wami umhlengi ukuthi ngicela sikhulume eceleni. Usiphazamiso-ke lana uyaqhubeka uyafakazisa abafo. Imfethu ungaqhubeka namalobolo kwintombazane kanje, nami ngiyayithanda ini. Usiphazamiso nje uchaza lonke udaba. Uyangirabhela kumuntu wami. Ngicela ukunitshela ukuthi umuntu wami-ke sihambe siyokhuluma eceleni, ahambeke usiphazamiso ngoba naku umuntu wami phela ushuza ukuthi akhulume nami. Umhlengi umuntu wami angitshela ukuthi ngicela mfethu kuphele ngalento ngamalobolo, sizophinde sikhulume. Ngicela kuqede nje usuku lamalobolo sizobuye sikhulume. Angeke ngikwazi ukukhuluma njengamanje, akuphela umcimbi. Bafethu, ngaye ngabuza ubuhlungu-ke lapho. Ngiyacabanga ukuthi kuzokwenzakala njani. Mhlawumbe umhlengi uzongena lapha ground akhipha abakhongi athi ababuyele emuva uphele. Ayiphele lento, le ntombazane ithanda amadoda. Hayibo, ngicela ukunitshela-ke wadlula kumcimbi sakhuluma-ke nomuntu wami umhlengi-ke. Wangibuza ukuthi umfana ungenile nesibayeni. Ngathi mina cha, bengakangeni umfana esibayeni. Hhayi-ke umhlengi kuchiliwe-ke laphayana. Wangitshela ukuthi angihlukane nomfana, ngingaphinde ngikhulume nomfana. Ngicela ukutshela ngayidelete inamba, ngayibhlokha. Ngamdampa umfana, ngamtshela ukuthi ngeke ngiphinde ngikhulume naye. Hhayi-ke bafethu-ke saqhubeka-ke nothando-ke lethu. Kwazi kwaba khona-ke usuku-ke la ezofika ekhaya-ke sekuwumembeso-ke umhlengi, sizokwenza umembeso-ke. Okay, siyaplana amaplani, nami ngilokhu ngithenga kancane. Ngiyakhumbula ukuthi kwakunespecial nje esitolo esikhulu-ke lesamagama abomvu. Kwakunespecial esikhulu sama-Tanqueray. Bafethu ngawabutha-ke ama-Tanqueray, ngawabutha ngibekela usuku lami olukhulu ukuthi mase kufika umembeso. Sho ukuthi mina ekhaya besizokwenza ukudla, senze ideko. Mase kuthi isoka lami-ke lizofika-ke nento ekufikwa nazo, iy'ngubo, ley'mpahla lezi engibeswa ngazo. Ney'nkomo nani lethengwayo. Hake bafethu kusanjalo kusuku olukhulu umembeso liyeza, ngisaqoqa yabo nami. Ngicela ukunitshela ukuthi ubhuti wami wafika nje nabangani bakhe, wayivulela ama-Tanqueray bayiphuzela. Sathi nje kusemnyango sizwa nje amabhodlela alele phansi.
bhadi lini-ke lelo? Ulibiza ngahlobo nini-ke lo ibhadi lolo? Indlela engangidinwe ngayo, engangikwate ngayo, umuntu wami, inkosi yami, uMhlengi wathi hayi khuleka sithando sami, ngizowa-replace lo mathankareya aluntu nje aphuze ubhuti wakho. Ungavumi ukuthi lento le izikuphazamise ukwi-happy mood, ukwi-happy moment ngomembeso wethu. Hhayi-ke ngajabula-ke futhi uMhlengi wawa-replace. Hhayi-ke ngase ngiyawafihla-ke nama amathankareya ngangatshela muntu ukuthi akhona. Angaze aphinde angiphinde ibhadi ubhuti wami. Cela ukunitshela-ke kusenjalo kusahlelwa kumembeso. Sekusele iy'nyanga eziwu-4 ukuthi umembeso uze. Hayi bakwethu, kwakukhona omunye ubhuti owayesebenza lapha esitolo samaPakistan, uSibusisa igama lakhe. uSibusiso bekamuhle, avelana angididise bafethu okokuqala kokugcina. Angididise bafethu, ngithi waze wamuhle umfana, yabona ubuhle bakhe velane bungidide, bungihlule, ngingabazi nami ukuthi ngizobenze njani. Hey, lento ingidle ngaphakathi, ingidle lento ngaphakathi because ekhaya angibatshelanga ngendaba eyenzakala phakathi kwami naye phela umuntu wami lo uMhlengi. Ingidle-ke le ndaba, umfana wasePakistan ungifuna phansi lo, umZulu lo mfana kodwa usebenza esitolo samaPakistan, ungifuna phansi lo umfana nje. Hayibo, ngiconfuse-ke manje ukuthi yo mina ngifuna ukujisela indoda yami, kodwa nangu umfana ubuhle bakhe buyangichaza. Umfana akanalutho compares to indoda yami. Ngitshela ukuthi it's not about ukuthi umuntu unani in. Ngize ngitshele umngane wami athi yazi ukuthi wena njalo mangabe kuzokwenza something big empilweni yakho, kuba khona into ezokuphazamisa. Kuba khona into ezokuphazamisa, uyakhumbula useqaleni usiphazamiso owenza kanjani? Get rid of lesiphazamiso ke sesibili esumfana omuhle osebenzela amaPakistan. Ayike bafethu, lifike-ke ilanga lomembeso. Hayike umembeso wami ube muhle, ube successful. Ngijabule ukuthi hayi ngihlulile-ke lento le, nginqobile lento le kade ngihlupha. Cela ukunitshela ukuthi ayisiqhubekeke sithandayo nomuntu wami. Kuthi ngeyosuku lomshado sesiphambili komfundisi, qhamuke umfazi uyasiqhuba isisu singakanani, thihli besisu, ukhulelwa amawele, amisa umshado wami. Yazi ngavela nengacabanga ukuthi uNkulunkulu kudala engitshengisa ama-sign. Kudala ubhuti wami wathenga waphuza amathankari omshado, naku ngase ngididiseke into ey'ningi. Kudala uNkulunkulu wayengitshengisa ama-sign ukuthi kwenzakalani mina, kodwa ngahotlelela, ngabambelela. Sengibuza phela umuntu wami uMhlengi, baby ubani lo misa umshado, kwenzakalani? Angisho ngike nganitshela ukuthi umuntu wami uchilile, uvela nathule nje. Ngicela ukunitshela-ke intombazane umise kumshado lapho uvalo ubuhlungu sekuthi angihlephuke phakathi e-altar. Wonke umuntu usemi ngey'nyawo, usemanzonzwane, kuthukiwe ukuthi kwenzakalani. Qhamuke kumathahlathahla kokhulele isisu, impahlampahla engathi amawele, athi ngithe lo mshado lo awume, akunamshado wenzakala. Mina engqondweni yami vele sekuklikhile ukuthi indoda yami isho ukuthi imithisile. Indoda yami lethe mina baby, angazi lutho, asimnyeka akhulume, simuze ukuthi uthini. Vele engqondweni yami sengiyasipinelana, ngisho ukuthi umuntu wami, umkhwanyana wami umithise omunye umuntu ngalapha ngaphandle. Akangitsheli kodwa ngizoshada, siney'mfihlo. Ake aqaleke lo mfazi athi wena wawumisa iduku nengane yasekhaya, wayithembisa umshado. Ingane esekhaya vele neyashona-ke manje iyasipokela lapha endlini, iyasipokela ithi ifuna ukuthi ishadiswe nawe. Ushada kanjani? Thina sizofa isipoko. Ngicela ukukutshela ukuthi ama-security avela labo lo mfazi lo uyahlanya, wabanjwa, wa-escortwa, wakhishwa ngaphandle. Waqhubeka umshado wethu nomuntu wami uMhlengi madoda. Yo, zibe ningi ingqinamba ey'cishe zawuphula umuzi wethu. Ngikhuluma nje singabantu abajabulile othandweni, ngoba uthando liya-exist. Mengabe indoda izazi ukuthi ifuna ini, nomfazi ezazi ukuthi ufuna ini, bakulwela ukuthi babe together, bangafaki unumber 3 emshadweni wabo, ngoba unumber 3 isiphazamiso. Once there is number 3 involved, i-chaos kuphela. Mangabe umuntu esilisa unabafazi ababili, azi ukuthi uletha i-chaos for abafazi bakho.
So mina nomuntu wami umhlengi sijabulile seze saba nabantwana nomuzi wethu. Buzz SA to all social media platforms. Ngizoyibeka lapho namhlanje indaba yethu isiyolala ibone nezitori nezilandelayo. Ngiyanithanda kakhulu.